abasani bane nimbo korande gasamo ne chien jiyo toje toto nichendwe mete seedlings 500 kije chako simekwa mutinyo kane mburego chaka nichenjira tabaka gaiga to wananire nichenjira ta gwethera so musani ona Rika na Thomas igo abantu baminto igo nko basabanga totwara obomo tuanchane tubwate sio bogambi bwa simbarati arikisi anyare koreta magenderero korua national government to the county government kera simba na tuanchete na ande na tagete kokorega si miaka 5 kokonya abantu baitu Steve na Thomas bakwane gore ya jibasari nane nko basaba abantu bamindu Steve na Thomas chipesa chiwo jeje jibasari moya abana bataka mwaza koliga bari benyarete abana bari bakora class 8 batabuga dikende bataragana no school kamuranje mo barigererie nande mo inuboro bwe community asokwera na jibasari nadi murairana nande emora choru next time otherwise mutaka itibo igo mukoirana daraja ne nge kwende school weri nagia ko school wetu agenda nyake bako Steve ojojo bisiari tokamba no muwaziri wa roads no musani onare torego na kirokoro sie daracheri abana batamo kuje school batabwatime cyane ndeyonse taribo igo enyombe rieri toje tonyarosi wethera somo count admin tonyakerangi tonyebe keregende kerororo abasikare bakorenda forest yeye baja bakaransororo bakoregas asama zingira maya nakinda abo muwaziri wa environment abantu bayikaranza asama zingira aramobe toje tonyarosi igo abasikare ba forest baja koregas yiga bayikaransororo bamuno obisi yabo inande konyarekana tubarigeno nasi bakorosia gachaye banyu usana abantu bono mbiamono yasaba seni na nene toje asante.